Sjun Oseas. Oseas capítulo 1. Yinam Oseas sok snich'nab. Ja' sk'op Kajwaltik te tal ta stojol te Oseas, te snich'an Beeri. Ja' yorail a te xmelmom k'axik ta muk' ajwalil ta Judá te Uzías, Jotam, Acaz sok Ezequías. Sok ja' yorail te ay ta a'tel a te Jeroboam, te snich'an Joás, muk' ajwalil yu'un Israel. Jich ja' xchal te Kajwaltik ta stojol Oseas: Te Israeletik yak ta mul we k'oem te bit'il lok'ik ta jtojole. Ja' yu'un jich me ya apas te ja'ate. Baan, ik'a jtul jmulawil ants. Ala jnich'najan sok jich te alaletike, yala tak jmulawil ants, xi' me sk'oplal, xi' te Kajwaltike. Jich yu'un te Oseas la yik' yinamin te yantsil nich'an Diblaim, jich la yik' yal: Ayin jtul skerem al. Te Oseas jich albot yu'un te Kajwaltike: Jezreel me sbiil xawak'bey te alale. Melel nopolix ya kak'bey castigo te sts'umbal te muk' ajwalil Jehú ta skaj te milaw la spas ta Jezreel. Ya me jlajinbey sk'oplal te nación Israel. Ja' me sk'aalelal a te ya jin ta bay stenlej xatal k'inal yu'un Jezreel te yipik te soldadoetik yu'un Israel, xi' te Kajwaltike. Te Gomer te yinam Oseas la yik' xan yal: Ayin jtul alal ach'ix. Te Kajwaltik la yalbey te Oseas: Lo-ruhama xawak'bey sbiilin te alale. Melel ma ba ya jchanabey xan yo'bolil sba te yajwal Israel. Ma ba ya jpasbey perdón. Ja'uk me to ya me jna'bey yo'bolil sba te yajwal Judá. Ya me jkoltay stukel. Jo'on ajwalilon te Dioson yu'une. Pero ma ba ya jkoltay ta swenta guerra, ni ta t'im, ta puñal, ta caballoetik, ni mach'atik kajatik tey a, xi' te Kajwaltike. K'alal jil xchu' te Lo-ruhama, la yik' xan yan yal te sme'e: Ayin xan jtul alal kerem. Jich yu'un te Kajwaltik la yalbey te Oseas: Lo-ami sbiil xawak'bey te alale. Melel te ja'exe ma ja'ukexix te lum ku'une, ni ma jo'ukonix te Dioson awu'unike, xi'. Ya yich' xan yutsilal Israel. Ya me sta sk'aalelal te mach'atik Israeletik te jichik te bit'il sji'al mar, te mayuk mach'a ya xju' yu'un sbisel ni yajtayel, te bit'il la yich' albeyel: Ma lumukexix ku'un te ja'exe, te xi sk'oplalike. Dios me ya yalbey: Ja'ex me yal snich'anex te kuxul Dios, xi me sk'oplalik. Jich me ya stsob sbaik te ants winiketik, ja' te yajwal Judá sok te yajwal Israel. Sok ya me yak'beyik ya'tel tul jtsobwanej, spisil ta bayuk ya me sujt'ik bael ta Jerusalén. Muk' me ya xk'ot sk'aalelal te Jezreel. Oseas capítulo 2. Ja' yorail te jich me ya awalbeyik te awermanotak winiketike: Lumotik yu'un Dios, xa'ex me. Sok ya me awalbeyik te awermanatak antsetike: Na'bil yo'bolil abaik, xi me sk'oplal awu'unik. Ma junuk yo'tan ta stojol Dios lum Israel. Te Kajwaltik ya yal: Te ja'exe albeyaik smul te ame'ike. Albeyaik te smule. Melel ma kinamukix, ni ma smamlalukonix. Ma me jichuk ya spasulay sba ta ilel te bit'il jmulawil antse. Ya me sk'ej bael ta yo'tan te mach'atik ya xmulanot yu'une. Teme ma jichuk ya spase, t'anal me ya kijkitay ta jk'axel. Jich me ya xk'ot ku'un te bi yilel k'alal a'ayine. Ya me jk'atbun ta jochol takin k'inal, ta puro takin lum k'inal, sok ya me xlaj ta takin ti'il. Ma ba ya jna'bey yo'bolil sba te yalatake, melel chiknajem ta smul we. Te sme'e la sboltes sba ta jmul we. K'exlaltik sba te bit'il jich la yal: Ya xba jle te mach'atik ya smulanone, te mach'atik ya yak'bon jwe'el sok ja'. Sok te' ya jta a te stsotsil chij sok lino, te aceite sok te bila ya kuch' yu'un te jwe'ele, te xi'e. Jich yu'un ya me jmakbey sbe ta ch'ix sok ya me kak'bey skorralil ta sjoyobal. Swenta yu'un ma ba ya sta sbe tey a. Ya sts'aklin xan te mach'atik ya xmulanot yu'un, ja'uk me to ma ba ya sta bael. Ya sle, ja'uk me to ma ba ya staix. Jich me ya yal: Ya sujt'on bael ta bay sbabial te jmamlale. Melel lek nix ayon sok ta neelal, xi me. Ja'uk me to te antse ma la sna'on. Ma la sna' te jo'on la kak'bey te trigo, vino sok te aceite. Te jo'on la kesmantesbey te plata, oro ya spas yajk'anan ae. Jich yu'un ya me xcha'talon, ya me kich' sujtel te trigo, te vino ku'un, te k'alal yorail slok'esel ae. Sok ya kich' sujtel te stsotsil chij sok lino ku'un, te la kak'bey swenta yu'un ya smuk sba a. Ya jt'ananbey te sbak'etale. Jich me ya jpasbey ta sit te mach'atik ya xmulanot yu'une. Mayuk mach'a ya skoltay lok'el ta jk'ab. Ya me jlajinbey sk'oplal te sbujts' yo'tane. Mero mayuk sbujts' yo'tan ya ya'iy ta spasel te k'inetik yu'une. Jich bit'il te yach'il u sok ta jujun sk'aalelal kux o'tan sok spisil te k'inetik ya spase. Ya jlajinbey te ts'usubiletik sok te higueraetik yu'une. Ja' te jich la yalbey sk'oplalik te antse. Ja' jtojol te la yak'bonik te mach'atik la smulanonike, te xie. Ya me jk'atbun ta pimilwan k'altik. Ja' me ya swe'elinik te ja'mal chambalametike. Ya me kak'bey castigo yu'un te jayeb k'aal k'axix te la xchik'bey pom te yajk'ananike, k'alal la xch'al sba ta ch'okowiletik sok ualiletik. Swenta yu'un ya yantay te mach'atik ya xmulanot yu'une, te k'alal la xch'ayon ta yo'tane. Jo'on ajwalilon, tulan ya kal. Dios k'ux ya ya'iy te lum Israele. Jo'on me ya jmon. Ya me kik' bael ta jochol takin k'inal sok ya me jk'opon sok yutsil ko'tan. Ya me kak'bey xan te ts'usubiletik yu'un sok ya me jk'atbun te xatal k'inal Acor, te tey me ya xchiknaj a te smuk'ul yo'tane. Tey me ya sjak'bon jk'op a jich bit'il te k'alal ach'ix toe, jich bit'il te bik'alil lok' tel ta Egipto. Jich me ya yalbon: Jmamlal, xi me. Ma me ja'uk ya yalbon xan: Baal ku'un, te xie. Jo'on ajwalilon, tulan ya kal. Ya me jch'aybe ta ye te sbiilik te baaletike. Ma ba ya yalbeyik xan lok'el te sbiilike. Te k'alal ya sta yorail ya me jpas trato sok te ja'mal chambalametike, te ja'mal mutetik sok te chanetik, ta swenta xk'uxtayel te lum Israel. Ya me jlok'es ta yolil lum te t'im, te puñal sok spisil guerra. Swenta yu'un junax me yo'tan ya xkux yo'tan te lum ku'une. Israel, ya me kinaminat bajtel k'inal. Mero kinamat, jich bit'il ya yal te mandalil. Melel k'ux me ya ka'iyat k'alal ta yutil ko'tan. Ya me kik' kinaminat sok junax me ko'tan ta atojol. Jich yu'un te ja'ate ya me ana'bon jba te jo'on awajwalone. Jo'on ajwalilon, tulan ya kal. Jich me yorail te ya kal tel mandal ta ch'ulchan. Te ch'ulchan ya yak' tel ja'al ta lum k'inal. Te lum k'inal ya me yak' trigo, vino sok aceite. Jich me ya yalik: Dios ya sts'unotik. Jich me ya jts'un ta k'inal k'oem te lum ku'un, te ja' nax mero ku'un jtukele. Ya me jna'bey yo'bolil sba te Lo-ruhama, te Lo-ammi ya kalbey: Ja'at lumalat ku'un, ya kut. Sok jich me ya yalbon: Ja'at Diosat ku'un, xi me, xi te Kajwaltike. Oseas capítulo 3. Oseas sok jmulawil ants. Te Kajwaltik la yalbon xan: Baan, k'uxuk me ta awo'tan jtul ants te mulanbil yu'un yan winik, te mero mulawil ants stukele. Jich me k'ux ta ko'tan te Israeletik jo'on te yajwalone. Manchuk me ya xbajtik ta stojol te lotil diosetik, sok te ya swe'beyik pejchanbil takin ts'usub te ya yak'beyik smajtanine, xi'. Jich yu'un la jman jtul ants swenta yu'un ya ku'unin. La jtoj 15 ta jsejp plata sok 36 litro cebada. La kalbey: Bayal me k'aal ya ku'uninat, ma xapas mul we, ma xawak' abat ta sk'ab yan winik. Ja'nix jichon uk, jun me ko'tan ya kak' jba ta atojol, la kut. Melel te israeletik mero bayal k'aal jich nax ayik. Mayuk muk' ajwalil ni ch'in ajwaliletik yu'unik. Mayuk milbil majtanil, ni mayuk tejk'anbil tonetik te ch'ultesbil yu'unike. Mayuk sk'u' sacerdotetik ni ya jkananik ta nanatik. Ta patil te israeletik ya sujtik tel, ya xtal sleyik te Kajwaltik te Dios yu'unike, sok te muk' ajwalil yu'unik, ja' te David. Ta slajibal k'aal ya me xnoptsajik tel ta stojol te Kajwaltike, ya me yich'ik ta muk', sok bin nax me yo'tanik yu'un te lekilal ya yak' stukele. Oseas capítulo 4. K'op yu'un Kajwaltik ta stojol Israel. Israeletik, ay awa'iyik te bila ya yal te Kajwaltike. Yalojix sk'op ta stojol juez, melel ay k'op yu'un sok te mach'atik nainemik ta lum k'inale. Yu'un te ants winiketik ma ba jun yo'tanik, ma ba k'ux ya ya'iy sbaik sok ma sna'beyik sba te Diose. Ja' nax etsmajem ta alel sbiil Dios te tojol xanix, sok te lotil k'ope, milaw sok elek'. Ya ya'iyik mul we sok ya yuts'inik spas chujk. Jich ya xmilawanik ta jujun vuelta. Jich yu'un te lum k'inal yakix yo'taybel sba k'oem. Mayukix yipik te mach'atik tey ayik ae, sok mayukix yipik te ja'mal chambalametik sok te mutetike. Ja'nix jich ya xlajik te chayetik ta mar. Kajwaltik ya yalbe smul sacerdoteetik. Ya yal te Kajwaltike: Ma me ayuk mach'a ya slebey smul yan, ni ma me ayuk mach'a ya yich' komel yu'un. Melel te k'op ku'une, ja' nax ta atojol te sacerdoteate. Ta k'aaleltik sok ta ajk'ubal ya xyalat, ya me xyalat sok te j-alwaneje. Te ja'ate ya jinat. Te lum ku'un mayuk bi sna'oj. Ja' swentail te la yich'ix jinele. Sacerdote, ja'at la ach'oj bael te bila ay ta na'ele. Jich yu'un te jo'on ya jch'ojat lok'el ta sacerdoteil. Melel ya xch'ay ta awo'tan te bijtesel yu'un te Dios awu'une. Jich me ya xch'ay ta ko'tan te ats'umbale. Te bit'il ja' muk' ya'telik te sacerdotetike, k'ax to xan la sle smulik ta jtojol. Jich yu'un te yich'elik ta muk'e ya me jelbey ta k'exlal. Ya xkuxinik ta swenta smulik te lum ku'une. Jich yu'un sk'anoj yo'tanik te yakuk sle smulik te ants winiketik ku'une. Jich nix te lum te bit'il sacerdoteetik ya kak'bey stoj ta castigo te ya'telike. Melel la yijkitayik te abatinel ku'un te ajwalilone. Jich yu'un ya xwe'ik, ja'uk me to ma xnox ch'ujtik yu'un. Te ya spasik mul weje, ma ba ya xnich'najik yu'un. Xch'uunel lok'ombaetik ta Israel. Te mul we sok te yuch'el vino ya xch'ay yo'tanik yu'un. Te lum ku'un ay bila ya sjojk'obeyik te ya jkananik te spasojik ta te', ta swenta sna'bateik ya sta ta sk'opik te sujtibe. U'uninbilik yu'un mul we te lum ku'une. Jich yu'un st'unojik nix jowil beetik a. Te ya spasik mul weje, jich ya yijkitayonik te Dioson yu'unike. Ta bay sba toyol witsetik sok ta ch'in witsetik ya xchik'ik pom tey a, sok ya yak'beyik milbil majt'anil, sok ja' nix ya spasik ta bay buen axinal yu'un te k'an tulanetik, álamoetik sok te jijte'etike. Jich yu'un la spasikix mul we te awantsil nich'anike sok nix te awalibike. Ja'uk me to ma ba ya kak'bey castigo te awantsil nich'nabik te yak'oj sbaik ta jmulawil ants, ni ja'uk te awalibik te ya ya'iyik mul weje. Melel te ja'exe ya xbaex sok te jmulawil antsetike. Ya ajoin ta yak'el milbil majtanil te jich ya ach'uunik awajkananike. Jich ya xch'ay bael te lum te mayuk bi ya sna'e. Teme ya apas smul we ja'at Israel, ja'uk me to te manchuk ya sle smul stukel te Judá. Ma me xbaex ta Gilgal te ja'exe, ni ma me xmoat bael ta Bet-avén, ni ma me xataj ta alel te kuxul Diose. Te Israel toyol yak'oj sba, jich te bit'il wakax te ma mansubenuke. ¿Ya bal skanantay ta bay t'ujbil akiltik te Kajwaltike? ¿Pajal bal ya yil sok te bit'il ch'in chijetike? Te Efraín yak'oj sba ta xch'uunel te yajkanane. Spisilik jich yalik te bit'il tsobol yakubeletike. Ta jujun buelta te ya spasik mul we, ja' lek ya ya'iyik te k'exlale. Ma ja'uk lek ya ya'iyik te bila lek ta pasele. Te ik'e la yik' bael ta xi' k'oem. Ya me xk'exawik yu'un te yajkananike. Oseas capítulo 5. Sacerdoteetik, ay awa'iyik stojol. Ak'a tel achikinik, lum Israel. Ay awa'iyik, ja'ex te sts'umbalex te muk' ajwalile. Ja' ay ta awentaik te ya x-ak'botex castigo. Melel jich k'oemex te bit'il pejts' te la awich'ik ak'el ta Mispa. Jich k'oemex te bit'il chojak' lijch'anbil yu'un stsakel chambalam ta wits Tabor. Sok jich k'oemex te bit'il pozo te najt koel ta stenlel xatal k'inal Sitim. Jich yu'un ya kak'beyex castigo ta puersa. Ya jna'bey sba te Efraín. Te Israel ma yu'unuk ma jna'bey sba. Te Efraín yak'oj sba ta mul we. Te Israel la sboltes sba, xi. Amen ya'telik te lume, ta swenta te ya'telik ma xk'otik ta stojol te Dios yu'unike. Te bit'il uninbilik yu'un te mul weje, ma sna'beyik sba Kajwaltik yu'un. Te stoybail Israel ja' nax ya x-ak'ot ta castigo yu'un. Te Efraín ja' nix ya xk'ohchin sba a te smule. Sok ja' nix jich te Judá ya xk'ohchin sba a. Sok te chijetik sok te wakaxetik yu'unik ya xba yalbeyik wokol a te Kajwaltike. Ja'uk me to ma ba ya staik. Melel la sk'es sba bael ta stojolik. Ma junuk yo'tanik ta stojol te yajwalike. Melel ay alaletik yu'un sok yantatil ta skaj te ma junuk yo'tanike. Jich yu'un ta jun nax u ya xbolob bael te sk'inalike. Castigo ta stojol Israel sok Judá. Ok'esinaik xulubil yu'un guerra ta Gabaa, sok ok'esinaik ok'es ta Ramá. Ak'beya señail guerra ta Bet-avén. Ak'beya sokuk sjolik te mach'atik ta Benjamín. Jo'on ya kal ta yolilal te sts'umbal Israel, te bila ya xk'ot ta pasel ta mero melel. Efraín jimbil me ya xjil ta sk'aalelal castigo. Ya yal te Kajwaltike: Te mach'atik jtsobwanejetik yu'un Judá, jichik te bit'il mach'atik ya syantesbeyik smojonil te k'inale. Jich yu'un ya me kilbey swokolik ta sk'ajk'al ko'tan. Efraín tenbil ta uts'inel, mayuk ta wenta k'ot stukel, yu'un la ya'telin sch'uunel lo'til diosetik. Jich me ya xk'oon te bit'il xchanul ixim ta stojol Efraín, sok jich me ya xjoch'ob te lum Judá. K'alal ya yil sba te ay ta chamel te Efraín, sok k'alal ya yil yejch'en te Judá, te Efraín ya xbajt ta Asiria ta sk'anel koltayel ta stojol te mero muk'ul ajwalil. Ja'uk me to ma me xju' yu'un slamantesel te xchamele, sok ma xju' yu'un xpoxtayel te ejch'enetik yu'une. Jich bit'il león cho te ya xlumtaywan. Jich me ya kak'bey guerra te Efraín sok te Judá. Ya me jtsak, wuyultik me ya xjil ku'un, ya me jtas bael, mayuk mach'a ya xkoltayot yu'un. Ora ya sujt'on bael ta bay kawil, ja' to me k'alal ya sna'ik te smulike. Jich me ya xtal sleonik, ja' me ya yalbonik wokol a te k'alal ayikix ta woklajele, xi. Oseas capítulo 6. Israel ya sk'an sujt ta stojol Kajwaltik. La'ik ta apisilik, sujtukotik ta stojol te Kajwaltike. Ja' nix la stsakotik, ja'uk me to, ja' nix ya xpoxtayotik. La yejch'entesotik, ja'uk me to, ya spotsbotik. Ora nax ya yak' xbuts'naj k'inal ka'iytik, ya xjachotik jajchel, yu'un ya yak' xkuxinotik ta stojol. Ya me jpastik tulan ta sna'beyel sba te Kajwaltike. Te Kajwaltik ya xtal ta jtojoltik. Ta smelelil, jich bit'il ya xlok' tel te k'aale. Ta smelelil, jich bit'il ja'al ya yajch'es te lum k'inal, ta yorail otoño sok ta primavera. La sjak' te Kajwaltike. Ya yal te Kajwaltike: ¿Bi me ya jpas ta atojol, Efraín? ¿Bi me ya jpas ta atojol, Judá? Te xk'uxul awo'tanik ta jtojole, jich k'oem te bit'il sjab lum k'inal ta sakubele, sok jich k'oem te bit'il ts'ujul ta ijk' to k'inal te sab ya sch'ay k'axele. Jich yu'un la jkejch'entes k'oem ta swenta te j-alwanejetike, ta swenta te jk'ope la jmil k'oemik a. Te bila ya jk'anbeyex te ja'exe, ja' te k'uxukon ta awo'tanike, te ma ja'uk ya apasbonik te milbil majt'anile. Ja' ya jk'an te ya ana'bonik jba jo'on te Diosone, ma ja'uk te ya awak'bonik chik'bil majt'anile. Ja'uk me to, te lum ku'un pajal sok Adán, la xk'axintayik te trato ku'un sok ma junuk yo'tanik ta jtojol. Te Galaad ja' te jpam lum te amen ya'telike. Chikan jilel seña ch'ich' ta ba ya xbeenike. Te sacerdoteetik jun yak'oj sbaik ta elek', yak'oj sbaik ta smuktayel te ants winiketike. Ya ya'iyik milaw sok yantik bitik swenta k'exlal ta sbelal Siquem. Ta bay Israel ay bila la kil te xiweltik sba tey a. Ja' te Efraín la ya'iy mul we, sok te Israel la sboltes sba. Sok ja' nix jichat, Judá, la jle'ix te bi k'aalil ya kak'bat castigoe, k'alal ya jk'an kak'bey slekilal te lum Israel ku'une. Oseas capítulo 7. K'alal ya jk'an jpoxtay te lum ku'une, ja' te Efraín sok Samaria ya xchiknaj ta jsit te smul sok te bila amen spasojike. Melel spisilik k'aemik ta yalel lot, jich bit'il j-elek'etik ya x-ochik ta nanatik sok ya swiluntayik te ants winiketik ta calle. Ma sna'ik stojol te ya kich'bey ta wenta te bila amen ya spasike. Ta ora yo'tik joytayotikix yu'un te ya'telik te ay nix ta jsit spisil ora. Boloben ajwaliletik. Ta swenta te bila amen sok te lotetik ya spasike, te lum ku'un ya yak'bey yutsil yo'tanik a te muk' ajwalil sok te ch'in ajwaliletik yu'une. Mul wejetik ta spisilik, jich k'oemik te bit'il horno te la yich' ak'beyel sk'aal te ya yijk'itay ta xijel te yajwal horno. Ja' to k'alal ya xpajub te smats'ule. Te bi k'aalil ak'bot scorona te muk' ajwalil ku'untike, te ch'in ajwaliletik la yak'beyik chamel ta swenta sk'aal te vino la yuch'e. Tey bajt yo'tan ta sjoynel te mach'atik ya ya'iyik labanwaneje. Ya xchajpanbeyik yo'tan swenta sjajchesel k'op, jich bit'il ya yich' chajbanel sk'aal te hornoe. Manchuk me ya xway sjunal ajk'ubal te yajwal horno, ja'uk me to ma xch'ay te sk'aal k'alal ta sab. Ta spisilik jich ya xtil sk'aal yo'tanik te bit'il horno. Ya slajinik te ajwaliletik yu'unike. Spisilik te muk' ajwaliletik lajemik, ma'yuk ni jtuluk te mach'a ya sk'oponone. Te lum la yijk'itay te Diose. Te Efraín la skap sba sok jyanlumetik. Te Efraín jich k'oem te bit'il takin sit wa te ma la yich' sujtesele. Mero ma ba ya xk'ot ta yo'tan te ja' lajinbot yip yu'un te jyanlumetike. Hasta te stsotsil sjol ma sna' stojol teme sakubenixe. Te stoybail Israel ja' nix testigo te ya x-alot yu'une. Manchuk me jich ma ja'uk ya sujt'ik tel yu'un. Ma ba ya sleik te Kajwaltik te Dios yu'unike. Te Efraín jich k'oem te bit'il tsumut, ma sna' k'inal, mero ma'yuk sp'ijil. Ya sk'anik koltayel ta Egipto, sok ora ya xba sk'anik koltayel ta Asiria. Ja'uk me to, te k'alal ya xbajtike, ya me jlich' bael chojak' ta stojolik. Ma xkak' te ya xwilik baele. Tey me ya jtsak a ta skaj te smulike. Obolnax sbaik te la sk'esbaik bael ta jtojole. Ya xtaotik yu'un te jinele. Melel la stoy sbaik lok'el ta jtojol. Ya jk'an ya jkoltay te jichuke. Ja'uk me to, ya spasonik ta lot. Ya skontroinonik. Manchuk me ya x-awunik te k'alal ay ta swayibike. Ma sokuk yo'tanik ya sk'opononik. Ta swenta sk'anel trigo sok vino ya yejch'entey sbaik. La stoy sbaik, la skontroinonik. Jo'on la jp'ijubtesix sok la kak'bey yipik ta sk'abik. Ja'uk me to, la schajban sleel smulik, la skontroinonik. Ja' bajt yo'tanik ta sk'oponel te ya jkananike. Jich k'oemik te bit'il t'im te ma tojuke. Te ya'tejibal ma xk'ot ta bay stojlineje. Ta skaj te puro ixta k'op ya yalike, ya me xyalik te ajwaliletik yu'unik ta swenta puñal, sok ya me stse'luyotik ta Egipto. Oseas capítulo 8. Israel, ay me castigo yu'un sch'uunel lotil Dios. Ok'esina te ok'es awu'une, jich bit'il te mach'a j-il k'inal te wik'il sit ta skanantayel te lum ku'un. Jo'on te ajwalilone. Melel la sch'aybonik te trato ku'une, sok la skontroinik te p'ijubtesel ku'une. Te k'alal yakalik ta spasel, ya to xtalik ta aw ta jtojol. Ya jna'tik aba te ja'at Diosat yu'un Israel, xiik. Ja'uk me to, te Israel la sch'oj bael te bila leke. Jich yu'un ya me xnutsot yu'un te skontrotake. Mero ma la yich'onik ta wenta te la snajkanik muk' ajwaliletik yu'unik, sok te la sle'ikix ch'in ajwaliletik te ma ba ka'yoj stojole. La stsakikix te plata, te oro yu'unik, ta swenta spasel ya jkananik. Ja' nax ya sjin sbaik a. Ja'at Samaria, ma lekuk ko'tan yu'un te slok'omba alal wakax ya ach'uunej. Te kilimba tilemix ta stojol te lok'ombae. ¿Jayeb to k'aal sk'an ya xlekub ta jtojol te Israeletike? Te slok'omba alal wakax yu'un Samaria, ma Diosuk. Pastat ta sk'ab jtul winik te ya sna' spasele. Wuyultik nax me ya xk'ot ta lok'el. Ja'ik la sts'unik k'oem te ik' sok la sk'ajik te tulan yik'al ja'ale. Ma me ayuk bila ya sk'ajik lok'el ta k'inal. Ma me ba ya staik lok'el harina ta sit trigo, teme ay to ya slok'esike. Te jyanlumetik ya me swe'elinik. Te Israel tsalotix ta jk'axel. Ya x-ilot yu'un te yantik nacionetike, jich me k'oem ta sitik te bila ma'yukix sk'oplale. Ba sk'oponik te Asiria, jich bit'il ya stoy sba jamal burro. Efraín la yak' majt'anil swenta smanel k'oem a te mach'a ya xmulanot yu'une. Ja'uk me to, manchuk teme la yak'bey majt'anil te nacionetike, yo'tik ya me yich' tsobel ku'un yu'un ya kak'bey castigo. Ya me xwoklajik ta sk'ab te ajwalil te tulan yo'tane. Melel te Efraín yak ta spasel bayal ta jmil skajti'ib majt'aniletik. Ja' nax ya xtuun yu'unik ta sle'el smulik a. Manchuk me jo'on la jts'ibubey bayal sbijubtesel. Ja'uk me to, chajp nax k'ot ta yo'tanik. Ja'ik ya smulanik te milbil majt'aniletike, ya smilik sok ya sti'beyik sti'balul. Ja'uk me to, jo'on ajwalilon, ma lekuk ko'tan yu'unik. Ya me jna'bey te smulik te la spasike, sok ya me kak'bey castigo yu'un. Ya kak' sujt'el ta Egipto. Israel ya spas palacioetik yu'un ajwalil. Ja'uk me to, ya xch'ay ta yo'tanik te mach'a jpaswanej yu'une. Judá ya spas bayal ta jpam lumetik te tulanik sts'ajkule. Ja'uk me to, ya kak'bey tiluk sk'aal te ya xtanub ta k'ajk'el te muk'ul naetik yu'une, xi te Kajwaltike. Oseas capítulo 9. Castigo ta stojol Israel albil yu'un Oseas. Israel, ma me binuk nax awo'tan. Ma me xwilat yu'un sbujts' awo'tan jich bit'il yantik lum. Melel la apas smulwej k'oem a te bit'il la awijkitay ta awo'tan te Dios awu'une. Ta yawil smajibal trigo, ta ba ya yich' lok'esel te site, bin nax awo'tan yu'un te tey ya awich'bey stojol a te amulweje. Te lum Israel, ma me ayuk trigo ni vino yu'unik. Te yach'il vino yu'une ma me tik'uk a. Efraín ya sujt bael ta Egipto, sok ta Asiria ya me swe'elin we'elil te ilaybile. Ma me xju' ya x-ainik xan ta bay slum sk'inal te Kajwaltike. Ma ba ya smalbeyik vino ta swenta yich'el ta muk' te Kajwaltike, sok ma xyak'beyik milbil majtanil yu'unik tey a. Te we'elil ya swe'ike, jich k'oem te bit'il yu'un we'elil xk'uxulil mel-o'tan, te bit'il ay mach'a laje. Te mach'a ya swe' ya me xbolob sk'oplal yu'un. Ja'ik me ya swe'ik te we'elil te ya xbolteswanej. Ja'uk me to ma xju' ya yich'ik bael ta templo yu'un te Kajwaltike. Te ja'exe, ¿bi ya apasik yu'un sk'aalelal te k'ine, te muk'ul k'in yu'un te Kajwaltike? Ja'ik anik bael yu'un te jinele, ja' ya x-ik'otik yu'un Egipto. Ta lum Menfis ya me yich'ik mukel. Ta bay te yawil plata yu'unike ya me xchiknaj jo'tabal ch'ix, sok ta bay campamento yu'unik ay me ch'ixetik. K'otix yorail te castigoe, k'otix yorail te ya x-ak'bot stoj te smulike. Israel ya me sna' te k'otix yorail castigo. Ya awalik ja'ex, te alwanej ma sna' k'inal. Te winik te k'opoj ta yo'tan te Diose, sokem sjol, xaex me. Jich ya awalik yu'un te nojel mulil ta awo'tanike. Melel te slab awo'tanike k'ax muk' ta yalel. Dios yak'oj alwanej yu'un ta swenta ilk'inal yu'un Efraín. Ja'uk me to, te ja'exe ya awak'bey pejts' ta sbe, hasta ta bay templo yu'un Dios ya alab-o'tantayik te alwaneje. K'axel la sboltes sbaik ta yalel, jich bit'il ta yorail sk'aalelal Gabaa. Te Kajwaltik ya sna'bey sbolil sok ya yak'bey castigo yu'un te smulike. Israel ya yaiybey swokolil smul. Ya yal te Kajwaltike: K'alal la jta Israel, bin nax ko'tan yu'un. Jich bit'il mach'a ya sta ts'usub ta jochol takin k'inal. Te antiguo ame-atatik jich k'otik ta jsit te bit'il sabal sit higuera. Ja'uk me to, k'alal k'otik ta bay Baal-peor, la yak' sbaik ta abatinel yu'un te lotil diosetike. La yak' sbaik ta ilayel ku'un. Pajal la kilay sok te yaj Canaán te k'ux ta yo'tanike. Te yutsilal Efraín ya me xch'ay bael jichuk mut. Ma ba ya x-ayin xan alaletik, mayuk antsetik te ya x-alajike. Ma ba ya xtal xan alaletik yu'un. Teme ay nix ju' yu'unik xch'ijtesel te snich'nabike, ya me jpojbey. Ma ba ya kijkitaybey ni jtuluk. Opol sbaik te ants winiketik te k'alal k'ejel ya kak' jba ta stojole. Yakon ta yilel te snich'nab Efraín, te tsakbilikix yu'un nutsojeletik yilele. Ya slok'es bael, ya xba yak' ta miljibal, xi te Kajwaltike. Kajwal, pasbeya te bila ya sk'an awo'tan atukele. Ma xawak' x-ayin alal ta xch'ujtik, sok ma xawak' xtal ya'lel xchu'ik. Yilimba Kajwaltik ta stojol Efraín. Ya yal te Kajwaltike: Ta Gilgal la spasik spisil te bila amene. Tey ja xkilay ta ko'tan a, ta swenta te amen ya'telik, ya jlok'es bael ta jna. Ma ba ya jk'uxtay bael. Melel toy baik ta yalel spisil te ajwaliletik yu'unike. Te Efraín ejch'enajemix, jich k'oem bit'il pejt-te' te takinix yisim, te ma ba ya yak'ix site. Manchuk me ay snich'nab, ya kak'lajukix, xi te Kajwaltike. Te lum ma sk'an ya yich'ik ta muk' te Dios ku'une. Jich yu'un te Dios ku'une ya me xch'oj lok'el, sok ya me xbajtik ta melmonel ta nacionetik. Oseas capítulo 10. Ya yich' jinel skajtijib majt'aniletik ta Israel. Te Israel jich k'oem bit'il ts'usub, nojel nax yu'un te site. Te bit'il bayal ay te site, bayal la spasik skajtijib majt'aniletik yu'un. Te bit'il k'ax bayal yutsil ta yalel te sk'inale, jich bayal yutsil te tek'el tonetik la sch'uunike. Chebajem yo'tan te Israele, ta ora yo'tik ya me stoj te smule. Te Kajwaltik ya sjinbey te skajtijib majt'aniletik yu'une, sok ya me sjinbey te tonetik yak ta sch'uunele. Ta ora yo'tik te lum ya yal: Mayuk muk' ajwalil ku'untik, melel ma ba kich'ojtik ta muk' te Kajwaltike. Ja'uk me to, ¿bi ya xju' yu'un spasbelotik te muk' ajwalile? Ja' nax puro k'op sok puro lot ya yale, sok te ya spas firmar tratoetik. Te chajbanel yu'une jich me k'oem te bit'il te' te ay svenenoil, te ya xchiknaj ta yolil surcoetik te bila ts'unbile, xi te lume. Ya xnijk'ik yu'un xiwel te yajwal Samaria. Ya x-ok'ik yu'un te ya xch'ay bael te slok'om ba alal toro ta Bet-avén. Ja' ta swenta te ay ta mel-o'tan te lum sok te sacerdoteetike. Melel te yutsilal ya xch'ay ta jk'axel. Ya me x-ich'ot bael te alal toro k'alal ta Asiria, swenta yu'un ya yich' ak'beyel te muk'ul ajwalile. Jich me ya xjil ta k'exlal te Efraín. Te Israel ya me xk'exaw yu'un te yajkanane. Ya me xch'ay ta jk'axel te muk' ajwalil ta Samaria. Jich nax me te bit'il ch'in majk'al te' xkajet ta baba ja'. Te toyol ch'uunjibaletik ya me yich'ik jinel, te bay la sle smul a te Israele. Ta bay sba te skajtijib majt'aniletik yu'unike, ya me xch'iy tel ch'ixetik tey a sok jo'ot awal ch'ixetik. Te ants winiketik jich me ya yalbey te witstikile: Mukawotik, xiik me. Sok ya me yalbeyik te ch'in witsetike: Ch'ayuk tel ta jbajtik, xiik me. Kajwaltik ya xchajpanbey castigo ta stojol Israel. Ya yal te Kajwaltike: Te Israel ma ba ya skom sba ta sle smul. Ja' to k'alal jajch tel ta spasel ta Gabaa, te smulik stalel ay sok. Jich yu'un ya me xtaotik yu'un guerra te mach'atik amenik ta Gabaa. Ya kak'bey castigo te lum te bi ora ya sk'an ko'tane. Te nacionetik ya me stsob sbaik tel ta guerra ta stojol, k'alal ya kak'bey castigo yu'un te bayal mulile. Te Efraín jich k'oem te bit'il wakax te mansuben, te la smulan te ya sjuybey lok'el ta tek'el spat te trigoe. Ta ora yo'tik la kak'beyix yugo ta sba snuk' te t'ujbile, swenta yu'un ya sta sbael te carreta. Te Judá ya sta sbael te swok'jibal lume, sok te Jacob ya sta sbael te rastrillo. La kalbey: Te ja'uk ya ats'unik k'oem te bila toj ta pasele, ja' ya ak'ajik te xk'uxul-o'tanil te jichuke. Chajbanaik ta yach'il te lum k'inale, melel yorailix ta leel te Kajwaltike. K'alal ya xtal, ya me yik' tel jichuk ja'al te akolelike, xoon. Ja'uk me to, te ja'ex ja' la awa'telinik sts'unel te bila amene, ja' yakalex ta sk'ajel te bila ma stojiluke, sok ja' yakalex ta swe'el sit te lote. Ta skaj te la awich' aba ta muk' yu'un te bayal acarreta yu'un guerra sok te bayal te soldadoetik awu'une. Ay me ya xjajch ch'in lajanel ta yolil te ants-winiketik awu'une, spisilik te tulanil ts'ajketik awu'une, tan me ya xbajtik. Jich bit'il tan k'ot yu'un te muk' ajwalil Salmán, te Bet-arbel, ta sk'aalelal guerra, k'alal la yich' majel ta lum te me'il sok te yalatake. Ja' me jich ya xk'ot ta atojolik te ja'ex, yajwal Betel, ta skaj te muk' te amule. Te muk' ajwalil yu'un Israel ya me xlaj k'alal ya sakub te k'inale. Oseas capítulo 11. K'ux ta yo'tan Dios te toybal lume. K'alal jich to nax bit'il alal a te lum Israel, Jo'on la jk'uxtay. Ja' stukel te mero jnich'an la ka'ye. La kik' lok'el tel ta Egipto. Te bit'il k'ax to xan ay yutsil ko'tan la kik' tele, k'ax to xan la sk'es sba bael ta jtojol. Te lum ku'une la yak'bey milbil majt'anil te lotil diosetik sok la xchik'beyik pom te ya jkananike. Ja'uk me to jo'on la kik' ta beel te lum Efraín sok la jp'ijubtes ta beel. Pero ma k'ot ta yo'tanik te jo'on la jkanantaye. La jnit ta swenta te t'ujbil yutsil ko'tan, la jtsak ta swenta xk'uxul ko'tan, jich la kik' ta jtojol. La jpet jichuk chu'ul alaletik, jich jajchon ta yak'beyel swe'elik. Ja'uk me to ma la sk'an sujt'es yo'tanik ta jtojol. Jich yu'un ya me sujtik bael ta Egipto. Te Asiria ja' me ya xmandaltesotik yu'un. Te puñal ya me xmilawan ta yolil te lumetik yu'unike sok ya me yich' jinel ta jk'axel te tulanil ts'ajketik yu'unike. Ya me yich' jinel te bit'il xchapojik spasele. Te lum ku'un k'ubul ayik ta jtojol, tulan yo'tanik. Ya yawtayik te mach'a ay ta ch'ulchan ta sk'opike. Ja'uk me to mayuk mach'a ya xkoltayot yu'un. ¿Bit'il k'an kijkitayat ta ko'tan, Efraín? ¿Bit'il k'an ch'ayukat ta ko'tan, Israel? ¿Jich bal k'an jinat te bit'il la jin te lum Adma? ¿Jich bal ya jpas sba ta atojol te bit'il la jpasbey te lum Seboim? Bayal ya xk'opoj ko'tan awu'un. Ta spisil ko'tan ya jna'belat yo'bolil aba. Ma jichuk ya x-a'tejon te bit'il ay sk'ajk'al te kilimbae. Ma ba ya jcha'jin xan te Efraín. Melel jo'on Dioson, ma winikukon. Jo'on ch'ul Dioson te ayon ta awolile, sok mayuk talem jimbelat, xi te Kajwaltike. Ja'ik me ya st'unik te Kajwaltike, te ya x-awun jichuk león choj. Tulan me ya x-awun. Jich te mach'atik ay yu'une, yak me ta nijk'el, ya xtalik ta stojol smalib k'aal. Sok la yal xan te Kajwaltike: Jich bit'il ja'mal mutetik, yak ta nijk'el ya xlok'ik tel ta Egipto. Ya me xtalik ta Asiria, jich bit'il stsub mutetik. Ya me kak' te ya snainik xan te snaike: Jo'on ajwalilon, tulan yakal, xi. Amen lum yu'un Dios. La yal xan te Kajwaltike: Te Efraín la sbusanbon ta jtojol te lotetik yu'une. La spotson ta lot te lum Israele. Judá la slok'es sba ta jtojol jo'on te Diosone. Ja' jun yo'tan ta stojol te ya jkanane. Oseas capítulo 12. Te Efraín puro ik' ya yipan. Spisil k'aal ya stun bael te ik' te ya xtal ta stojol slok'ib k'aal. Ya xtoy bael te lotetik sok te uts'inwanej yu'unike. Ya spas trato sok Asiria, sok ya stikun majt'anil aceite ta Egipto, xi te Diose. Te Kajwaltik yalojix sk'op ta stojol juez. Ay smul te Israele, xi. Ya yak'bey castigo te lum yu'un Jacob ta skaj te ya'tele. Ya yak'bey stoj te bit'il nix ya sk'ane. K'alal ma to x-ayin a te Jacob, la spojbeyix yawil a te sbankile. Sok te k'alal muk'ix a, la stsak sba sok te Diose. La stsak sba sok jtul ch'ul abat, la stsal, la yok'etay sba, sok la sk'an te yakuk na'botuk yo'bolil sba yu'une. Te Dios la sta ta Betel, k'opoj sok tey a. Te Kajwaltik te Dios te spisil ya xju' yu'une, ajwalil te sbiile. Jich yu'un, Israel, sujtesa awo'tan ta stojol te Dios awu'une. Toyoluk me awo'tan ta stojol, sok toj me x-a'tejat. Ja' ak'a smuk'ulin awo'tan te Dios awu'une. Te Kajwaltik ya yal: Pajalat sok te cananeo winik, te ay ta sk'ab spisil ora te lotil slikojibal, melel ya smulan lo'laywanej. Efraín ya yal: Melel xawal, k'ulejonix, la jtayix jk'ulejal, mero mayuk mach'a ya xju' slebon jmul yu'un te bit'il la jta te jganare, ma ba mulil te bila la jpase, xi. Jo'on ajwalilon te Dioson awu'un. K'alal to te ayat ta Egipto, Ya kak' xnainan xan ta nail pak'. Jich bit'il la join jbajtik ta jochol takin k'inal ta namey. Jo'on la jk'opon te j-alwanejetike sok la kesmantesbey yajtalul te bitik la kak'bey yilik sok ja'ik ta swentaik te k'opojon ta senya k'opetike. Ta Galaad ay yantik diosetik tey a. Ja'uk me to ja' nax puro lotil diosetik. Ta Gilgal ya yak' milbil toroetik te skajti'ib majtaniletik yu'unik. Jich k'oem te bit'il busul bustonetik ta yolil te pasbil k'inale, xi te Kajwaltike. Te Jacob an bael ta k'inal yu'un Aram. Tey a'tej ta skanantayel chijetik ta swenta stojel te yiname. Ta swenta jtul j-alwanej te Kajwaltik la slok'es tel ta Egipto te lum Israel. Ta swenta jtul j-alwanej la skanantay te lume. Te ants winiketik ta Efraín la yak' ilinuk yo'tan Kajwaltik. Ch'auben yo'tan yu'un. Jich yu'un te Kajwaltik ya yak'bey stoj te muliletik spasojike. Ja' nix ya yak'bey ta swenta te bila amen spasojike. Oseas capítulo 13. Jk'axel ya yich' yinel Israel. K'alal k'opojik te yajwal Efraín, te yantik ta chajbal chajp te israeletik la yich'ik ta muk'. Ja'uk me to laj te Efraín te k'alal la sta smul ta sch'uunel Baal. Ja' nix jich yakalik ta spasel mulil. Ya yultesik ta k'ajk' te splataike. Ya spas yajkananik a. Chikan bi yilel ya smulan spasel te mach'a ya sna'ik spasele. Ora ya yalik: Ak'beyaik milbil smajtan, xiik. Te ants winiketik ya sbujts'iyik te yajkananike. Ja' te slok'omba alal toro. Ja' yu'un jichik me te bit'il sjab lum ta sakubel k'inale. Jichik me te bit'il ts'ujul ta ijkto k'inale. Ta sab ya xch'ay jk'axel. Jich bit'il takin ak ya slik' bael te ik'e. Jich bit'il ya xlok' ta sbe te ch'ayile. Ya yal te Kajwaltike: Jo'on ajwalilon, Dioson awu'un k'alal ayat to ta Egipto. Ma me ayuk yan mach'a ya akuy ta Dios. Jo'on nax me jtukel. Melel jo'on nax me jkoltaywanejon awu'un. Jo'on la jkanantayat ta lum k'inal te xlemnon sk'aal ta jochol takin k'inale. K'alal la spas sobrail awe'elik te ja'exe, nojtoybail ta awo'tanik yu'un sok la ach'ayon ta awo'tanik. Ja' yu'un jich me ya jpasbey ta stojolik te bit'il ya spas te león choje. Jich bit'il leopardo choj te ya xmuk'tawan ta be. Ya xlok'on tel ta stael jich bit'il me oso te pojbil yalatake. Ya me jlombey te xch'ujte. Jichon me te bit'il león choj te tey nax ya sti'a. Jich bit'il jti'awal jamal chambalam te ya jtsak ta ti'ele. Ya me jinat ta jk'axel, Israel, sok mayuk mach'a ya xju' ya skomon yu'un. Melel banti ay yo'tik te muk' ajwalil awu'une, te ya skoltaybat spisil te lumetik awu'une? Banti ay te jtsobwanejetik awu'une, te la ak'anik te ay muk' ajwalil sok ch'in ajwaliletik awu'unike? Sok kilimba la kak'bat te muk' ajwaliletike, sok nix kilimba la jpojbeyex. Te bila amen spasoj te Efraín ts'ibubil ta jun, te smule ay ta na'il spisil ora. Te Israel k'otix yorail te ya x-ayin k'oeme. Ja'uk me to ja' te nich'anil te mayuk sp'ijile, te ma sna' bit'il ya yak' sba te bit'il ya x-ayine. Ya bal kak' ta libre yu'un yu'el te mukenale? Ya bal kol ta lok'el yu'un a te lajele? Banti ay awu'el, ja'at lajel te jinwanejate? Banti ayik mukenal te bila amen awu'une? Ma ba ya jna'beyix yopbolil sba te ants-winiketike, xi te Kajwaltike. Manchuk me ya x-esmajichuk ak te Israele. Ya me xtal ik' ta slok'ib k'aal. Te tulanil ik' ya xtal ta jochol takin k'inal. Ya me stakintes sok ya me stub ja'etik sok te slok'ib ja'etike. Te akontro ya me spojbat bael spisil te bitik ay ta yawil ak'ulejal te t'ujbilike. Te lum Samaria ya me xk'ot ta swenta castigo, ta skaj te la stoy sba ta stojol te Dios yu'une. Ya me xlajik ta puñal, te alaletik yu'un ya me xt'om sp'ikilik ta majel ta lum, sok te antsetik te yik'ojik alal ta xch'ujt, muk' me ya xjambot xch'ujtik ta puñal. Oseas capítulo 14. Oseas ya yalbe Israel yakuk sujt'es yo'tan ta stojol Kajwaltik. Israel, sujt'esa awo'tan ta stojol Kajwaltik te Dios awu'une, te ja'at skaj amul te yalate. Sujt'esa awo'tanik ta stojol te Kajwaltike, jich me ya awalik ta sk'oponel te Diose. Pasbotik perdón yu'un spisil te jmultike. Tsakbotik sok yutsil awo'tan te amajt'an te ya kaltik lok'el ta kejtike. Asiria ma xju' ya skoltayotik, sok ma xju' xkolotik yu'un te caballoetike. Dios ku'untik, ma me xookotik ta stojol te bila jpasotik ta jk'abtike. Melel ja'at nax atukel, Kajwal, te ya ana'bon yobelil jba te me'ba alalone, xat me ta stojol te Diose. La yal Kajwaltik te ya yak'be yach'il xkuxlejal Israel. Ya yal te Kajwaltike: Ya jpoxtaybey te stoybaile, ya jk'uxtay manchuk me ma jichuk ya sk'an pasbeyel. La jk'ejix bael ta stojolik te kilimbae. Jich ya jpasbey ta swenta Israel te bit'il ts'ujule. Jich me ya yak' snich' k'oem, jich bit'il te lirioetike. Tulan me ts'unul ya xk'ot, jich bit'il tulan te wits Líbano. Te sk'abk'abe ya me slim sba bael. T'ujbil yutsilik jich bit'il sk'ab olivo, sok jich me spujts' yik' te bit'il cedroetik ta Líbano. Te Israel ya me xkuxin xan ta yach'il te bit'il ya jkanantaye. Ja' yu'un jich me ya xch'i'ik te bit'il trigo, ya me xme'in jichuk ts'usub. Muk' me sk'oplal ya xk'ot, jich bit'il te vino yu'un Líbano. Te Efraín ya yal: Ma'yukix sk'oplal ta ko'tan te lok'ombaetike. Xi me, jo'on ya jna' sok ya jkanantay te lum ku'une. Jichon te bit'il taj te spisil ora yaxe. Jo'on ta jwenta te ya yich' tael sit te lum ku'une, xi te Kajwaltike. Slajibal tojtesel. Te mach'atik ay sbijilik sok te ya sna'ik stojole, ak'a me ya'iyik stojol te bila ya kale. Te beetik yu'un te Kajwaltik toj ay stukel. Te mach'atik toj yo'tanik, ja' me ya st'unik. Yan te mach'atik amenik, ya me sk'ohchin sbaik tey a.